Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 18 Oktob. Dan bilten tanto, bann dimoun ki lo progranm SETS in swiv en kour lo nivo sertifika dan servis finansyel enternasyonal sa semenn. Kominote syantifik enternasyonal i rekonnet travay ki Fondasyon bann Zil Sesel in fer pour elimin kat lespes anvaisan lo sit patrimwann mondyal Aldabra. Bann rezidan lakour dimoun aze Plaisance in ganny sans teste zot lizye ozordi. Vote in konmanse Gine ozordi pour elekte nouvo prezidan dan sa ki pe ganny vwar konman en tes pour prosesis demokratik dan rezyon Was Lafrik an antye. En delegasyon Lakour Kriminel Enternasyonal in ariv Soudan pour diskit prosekisyon ansyen prezidan Omar al-Bashir. Bilten an detay, sa semenn bann dimoun ki'n perdi zot lanplwa akoz pandemi COVID-19 e ki dan progranm SETS in kapab swiv de kour pour donn zot konpetans dan lezot domenn. Sa in fer atraver Lenstiti Guy Morel an partenarya avek diferan partner pour form mendev pour lezot sekter ki annan demann. Enn bann kour ki bann dimoun dan progranm SETS in fer sa semenn se dan servis finansyer. Lisa Bristol, ki manager polisi kot FSA, in dir ki in toultan enn zot lobzektif pli enportan pour donn en platform pour donn formasyon bann dimoun ki deza dan lendistri finansyel e osi pour bann ki anvi antre dan sa lendistri. E la, avek bokou dimoun ki'n perdi zot lanplwa an vi sitiasyon COVID-19, FSA in deside pour asiste zot pour zot kapab fer sa tranzisyon pour vin dan sekter finansyel. I annan en kantite aspe dan servis finansyel, en kantite louvraz. Selman, pour le moman la, avek ladopsyon sa AML Act, avek Beneficial Ownership Act, i annan en kantite compliance requirements ki'n ganny etabli. E pour zot sa bann partisipan fer en lot training dan compliance ki pou pe konmanse an Novanm, sa pou vreman annan en gro benefis pour zot e osi en kantite lenportans. So, avek sa sertifika, zot pou kapab fer en kantite keksoz dan servis finansyel. Selma Bristol i en partisipan dan sa kour e i dir ki sa i pou anmenn bokou benefis pour li. Akoz parey mwan, mon sorti dan tourism industry, so pour nou travay dan lendistri finansyel i en gran achievement. Akoz i parey ou pe turning crisis into an opportunity. So pour nou kapab vin dan en lot lemonn travay, i en sans ki nou'n gannyen. Eski ou pou vwar li i fasil sa tranzisyon sorti dan tourism pour al dan sekter finansyel, i pou en tranzisyon fasil pour ou? Definitivman, akoz ler nou zwenn en lendistri pour nou travay, nou bezwen annan nou goals, nou mission ki nou vin fer, e nou bezwen meet sa goal ek sa mission ki sa lendistri i annan. So, definitivman, si nou annan lentere, nou think pozitiv, yes, we can. General Manager Intershore, Dean Marianne, i enn bann fasilitater sa kour. I fer resorti ki zot bezwen dimoun pour travay dan sa sekter, akoz an se moman se sa sekter ki pe anmenn plis larzan dan pei an vi sitiasyon COVID-19, kot pe napa bokou reveni sorti dan sekter tourizm. Alor, zot pe met plis lanfaz pour atrakte bann dimoun ki pa pe travay, pour met zot dan sa lendistri, pour fer plis larzan antre dan lekonomi pei. Ziska prezan, sa bann partisipan en pe, konmsi mon'n servi bann terms, en pe layman's term, pour zot konpran in itself ki sa lendistri i annan, e ki bann terms ki i annan. So, partisipan i ase kalifye, mon kapab dir, pour handle sa bann terms, and pour fer sa kalite louvraz. I annan dimoun ki ler pou fini la, i pou ase eksperyanse, i annan dimoun ki pa pou kapab, i annan dimoun ler i al dan louvraz ki pou kapab ganny plis sa bagaz. E as much ki nou kapab gather bann dimoun pour fer sa louvraz, i pou pli byen. Sa kour i en partenarya ant Lenstiti Guy Morel e Lotorite Servis Finansyel, FSA, e i en kour lo nivo sertifika dan Introductory International Financial Services. Sheila Mohideen i direkter egzekitif Lenstiti Guy Morel. En bon pe letan nou pe fer training pour the international financial sector nou. E pour en bon pe letan osi sa sekter pe dir nou koumsa zot pa kapab ganny sa plas ki zot ti ava oule dan lekonomi pei, akoz zot napa ase mendev. So, letan nou'n diskite avek SET, nou'n vwar pour dir ki la, i letan pour nou ganny sa bann dimoun ki ti dan tourism industry oparavan, ki kapab join sa sekter. So sa training i pe basically reponn sa lapel. E petet la mon a profit sa lokazyon pour mwan lans en lapel avek financial sector pour dir ki zot ti dir zot bezwen mendev pour zot expand. E la i en proze ki nou pe fer, training pe ganny donnen e pou annan dimoun kalib, akoz sa training i followed by en legzanmen. Toulede i followed by legzanmen. So bann dimoun ki pou pas legzanmen, i pou bann dimoun ki'n ganny sa konpetans pour zot kapab antre dan sekter. E byensir, letan zot pou dan sekter, zot ava devlope. I annan lezot training enternasyonal ki Guy Morel Institute i ofer in partnership avek bann international body, i ava kapab kontinyen annan sa devlopman. Me selman, la nou pe bezwen realize ki tourism industry pou pran letan pour pick up, e nou bezwen nou bann lezot lendistri, e financial services i en sekter ki nou santi ti a kapab grow dan sa letan pour siport lekonomi Sesel. Sa semenn, SETS in osi organiz en kour lo lantreprenarya pour ogmant konpetans bann dimoun ki deza dan biznes e osi bann ki ti a kontan konmans en biznes. E Sef Egzekitif SETS oubyen Skim pour Tranzisyon Lanplwa, Guy Morel, in dir ki sa progranm pe mars tre byen. Ziska prezan, zot in anrezistre 809 kliyan. Ladan laplipar in ganny plase dan en lot lanplwa oubyen pe fer kour pour donn zot bann nouvo konpetans pour zot ganny nouvo travay. Loportinite travay i annan pour bann ki annan bann konpetans e osi bon latitid. Apard ki zis plas dimoun dan diferan landrwa pour travay, nou osi annan bokou progranm. Nou annan en progranm avek SHTA, avek STA ki pe al byen. Nou pe train anviron 60 dimoun ki travay dan lendistri tourizm pour upskill zot leadership and management skills, sa pe al byen. I en progranm full time, e i en progranm ki pou konplete a lafen lannen. Parey ou'n vwar bomaten, nou annan sa progranm avek Financial Services Authority, avek TGMI, avek SIFSA osi, kot nou pe train 69 dimoun pour antre dan lendistri international finance. E ou'n vwar bomaten osi ki nou annan entrepreneurship, kot nou pe ogmant en pe konpetans bann dimoun ki dan biznes e osi bann ki ti a kontan antre dan biznes. Nou'n fer en progranm service excellence avek Lemuria, avek Raffles, avek partnership SHTA. Lo Praslin ek La Digue, nou'n train 45 dimoun pour elev zot standar. E nou annan nou en proze rebwazman ki nou pe fer avek Trass. La, ler nou pe koze la, nou pe mobilize pour demen, nou pe konmans demen, nou plan se plant anviron 350 plan lo Praslin. E osi nou annan en progranm avek SHTA, avek STA ankor pour train barmen. Napa barmen Sesel, ou war. E se en domenn ki fasilman Seselwa i kapab ganny antrennman pour nou kapab remet Seselwa deryer bar. Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, in ganny rekonnet par kominote syantifik enternasyonal pour travay ki in fer pour elimin kat lespes anvaisan lo Aldabra. Sa i kabri maron, en plant ki apel lalwa, e de lespes zwazo, sa i merl konde e kardinal Madagaskar. Travay in ganny fer Aldabra i form par en gid pour ed lezot sit patrimwann mondyal elimin bann lespes anvaisan. Travay pour elimin bann lespes anvaisan Aldabra ti konmanse anviron 30 an pase, me lentere enternasyonal dan sa travay ti pran plis lanpler anviron en kenzenn lannen pase. Ziska prezan, SIF in reisi elimin de lespes zwazo, merl konde avek kardinal Madagaskar, en laplant ki apel lalwa e osi kabri maron. Sef Egzekitif SIF, Frauke Fischer-Doglé, in dir ki zot in servi diferan stratezi pour elimin sak sa bann lespes anvaisan. Kominote syantifik enternasyonal in evalye travay pour elimin lespes anvaisan Aldabra. Zot in vwar ki travay Aldabra i konparab avek sa ki'n ganny fer dan bann gran sit parey Galapagos ek Serengeti, Latanzani. Bann detay alors in ganny mete dan en gid pour ed bann lezot sit patrimwann elimin lespes anvaisan. Eradikasyon i vreman difisil. So, e ou bezwen swiv bann protokol. So, ou bezwen konnen egzakteman, premye zour ou fer sa, dezyenm zour ou fer sa, trwazyenm zour ou fer sa. E osi tou, ler sa keksoz i pe, ler ou'n fini avek sa espes, ki ou bezwen fer ki li pa pe retournen. Madanm Flesch-Dugler in osi fer remarke ki koray otour Aldabra pe refer pli vit ki SIF ti'n prevwar apre blansisaz ki ti arive an 2015 a 2016. Dan lagon Aldabra, koray li menm i retourn pli vit konpare avek dan bann lezot landrwa. E sa i annan pour fer ankor avek mare, delo parler i vreman so. So, i deza pe ganny train, ou kapab dir, avek bann tanperatir. So, i pou, kantmenm tanperatir i so, i deza i annan en abitid avek sa bann tanperatir e i kapab retourn pli vit. Detay lo sitiasyon leta bann koray Aldabra e osi travay pour elimin bann lespes anvaisan in ganny pibliye dan zournal byen renonmen Biodiversity and Conservation. Bann rezidan lakour dimoun aze Plaisance in ganny sans teste zot lizye ozordi. Sa i enn bann aktivite ki Lions Club of Seychelles in organize an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal pour Dimoun Aze. Sa klib i annan plan kontinyen sa progranm kot bann lezot lakour dimoun aze e pli tar dan bann lekol primer atraver pei. Good. Eight, seven, good, six, four. Madanm Jenny Lee Lalande, en rezidan lakour bann dimoun aze Plaisance, i lir bann nimero lo chart ki devan li. Six, two, four. I annan ki war byen kler, me letan i ariv pour lir bann en pe pli pti, se la ki annan problenm. La i sey teste diferan loup pour amelyor son vizyon, kot i a kapab lir keksoz lwen osi byen ki pros. Madanm Lalande, 73 an, i dir i pa'n zanmen annan problenm lizye oparavan. Preske tou le 6 mwan mon al fer mon check-up. Mon ok. Selman, tou dernyerman, dokter in dir mwan fodre mon servi linet. Me selman, ziska mon pa ankor aste. Madanm Lalande i parmi sa 18 rezidan kot lakour bann dimoun aze Plaisance, sa i wit madanm ek 10 zonm, ki'n ganny sans teste zot lizye anba progranm Sight First ki Lions Club of Seychelles pe antreprann. Pour nou bann dimoun aze, i reprezant en gro keksoz, war, akoz san ou vizyon, lavi konmsi i fini, si ou pa war kler, napa nanryen. War. Alor i enportan, i bon, en bon zafer Lions Club in fer pour nou ozordi. Konsey Nasyonal pour bann dimoun aze in byen akeyir sa zes saritab, kot direkter progranm e gouvernans, Marco Gery, i dir pour ed sa bann rezidan dan zot latas toulezour. Lide i ki teste lizye bann rezidan, gete lekel ki annan problenm vizyon, e dan lefitir li menm, ler nou konnen lakantite ki bezwen linet, nou ava gete ki bor nou kapab ganny sponsorship pour nou donn zot zot linet. I ava ed sa bann rezidan, akoz mazorite sa bann rezidan i bann ki nou pran dan lakominote, ki pe pas dan labi, napa landrwa reste, pe ganny neglize, e zot sirtou zot pa'n zanmen fer tes lizye, konmsi zot pa'n byen ganny okipe, ou kapab dir, mazorite. E sa i enn bann letan ki nou kapab konnen ki zot problenm anver zot vizyon, e nou kapab asiste zot avek en linet pour promouvwar zot byennet, zot kapab viv en bon lavi dan home li menm. Kot dan home mazorite sipoze endepandan e avek zot linet zot kapab fer zot bann pti keksoz ki zot bezwen fer. Lakour bann dimoun aze Plaisance i premye kot Lions Club of Seychelles in fer sa aktivite. Responsab rezyon Sesel ek Mombasa, Dharam V Sharma, i dir ki zot annan plan kontinyen sa aktivite kot lezot lakour dimoun aze, sa i wit an tou ki kouver 130 rezidan. We have got help from Optic Seychelles for do the free screening of the residents, and we have got Doctor Panwala from Ministry of Health, and who will be helping anybody who need post screening care. And in addition, if somebody need cataract, somebody has got a glaucoma problems, all that can be addressed depending on what is the outcome of this. And after that, we will also look at the possibility of providing glasses to the people who have got any issues which needs a new pair of glasses and frames. And so idea is, we feel that in today's world that the elderlies are living longer than before because of the environment which we have, and it is important that people having hypertension, diabetes, renal problem, glaucoma, and cataract, all these problems, if it is diagnosed a little in advance, maybe we can make the life of our resident more beautiful. Lions Club of Seychelles i annan plan anmenn sa proze dan bann lekol, sirtou lekol primer, kot la zot pou teste lizye 11,000 zanfan dan 24 lekol atraver pei. Sa proze ki pou ale pour 3 an i ekspekte komanse enn fwa ki sa klib i ganny finansman. Lasosyasyon pour Drwa, Lenformasyon e Lademokrasi, ARID, in dir ki i kondann okenn aksyon vandalizm e aksyon ki sali repitasyon bann kandida ki pe partisip dan eleksyon. In dir dan en kominike ki i dekourazan pour vwar ki annan sa bann latak ki pe arive letan zot pe ankouraz voter pour egzers zot drwa dan lape. I pe demann dimoun pour mentenir lape e pour annan tolerans e respe pour kanmarad pandan sa prosesis. ARID i dir ki in anrezistre konplent konmkwa kart idantite serten rezidan kot lakour bann dimoun aze in ganny pran avek zot e aktivis parti pe osi enfliyans sa bann dimoun aze pour vot pour en parti spesifik. ARID pe demann aktivis sorti dan tou parti politik pour respekte dinyite, swa e laliberte bann voter, enkli bann ki reste kot lakour dimoun aze. ARID in dir ki in osi anrezistre konplent konmkwa i annan dimoun ki pe ganny entimide e parti politik ki pe aste vot. Sepandan, ARID in felisit tou le trwa kandida prezidansyel ki'n partisip dan deba e pour montre respe e tolerans pour kanmarad pandan deba. In dir ki sa i montre matirite sa bann dirizan politik e progre ki'n annan dan nou demokrasi. ARID in osi felisit SBC e lezot lorganizasyon medya pour fer bann progranm spesyal avek bann kandida ki'n ede ranforsi ledikasyon voter. Sa trwa parti politik ki pe partisip dan eleksyon prezidansyel prosennman, SBC in rankontre zot bann reprezantan pour koz lo serten size nasyonal e kwa ki zot pe fer si zot ganny elekte. Sa i det ki Sesel i annan, transportasyon ki tous prensipalman Air Seychelles e SPTC, e konsonmasyon kot kestyon i lo STC. Kandida prezidansyel LDS e One Seychelles, Wavel Ramkalawan e Alain St Ange, respektivman, pe partisipe, me pour United Seychelles, se son kandida vis-prezidan, Maurice Lousteau-Lalanne, ki pou koze. Pandan 3 zour, tou le trwa kandida pou reponn kestyon lo en menm size, e tou le trwa i ganny preski menm kantite letan, e zot pou pas dan lord ki zot in ganny, ki zot in donn zot interview. Ozordi, premye size i pou lo det Sesel. Dernyerman, dernyen rapor IMF in dir ki pour ekivalan 90% GDP lafen lannen, savedir ki det Sesel pou reprezant 90% larzan ki i gannyen konman reveni. Me Msye Lousteau-Lalanne in dir ki zot pe fer negosyasyon konsernan bann diferan det ki pei i annan. Previzyon ki nou, nou annan, se 85.1%. Parey ou konnen, nou fer konsiltasyon avek IMF, e IMF i prodwi son prop assessment de son prop rapor. I en logmantasyon konpare ek bidze 2020 ki nou ti soumet. Parey ou konnen, nou ti dir nou pou annan en debt to GDP ratio 57%. Me nou'n bezwen pret larzan pour nou nobou finans bann depans ekstra ki nou'n bezwen fer, ki pa ti prevwar pour sa peryod difisil. Donk, nou, nou bezwen etal sa det pour nou reanmenn li a 57% ou menm pli ba, parey nou target orizinal ti 50%, i pou pran nou plizyer lannen ankor. Alor, nou bezwen fer touris mars pli byen, diversifye dan lezot brans nou lekonomi ki pou anmenn larzan, anmenn deviz. E in the meantime, sa ki nou bezwen fer, nou le sanz kategori Sesel konman en pei high income. Ozordi, nou pa en high income country. Nou pe anmas 3 milyon dolar par zour. E i pou persiste sa sitiasyon. Sa i enn. De, nou, nou santi ki nou bezwen kategoriz sa det ki nou'n met lo nou ankor, siplemanter. Kategoriz li konman en det COVID separe avek nou det normal. E nou a deal ki mannyer nou pou rann sa larzan COVID separeman. E sa de gran lenstitisyon enternasyonal, Bretton Woods, zot konpran nou sitiasyon. Napa reveni ditou ki pe antre. Be ki nou fer? Dan Bidze 2021, nou pou met, akoz priyorite se rod bann sekter ki pou fer nou ganny larzan. Nou pou met ankor lenvestisman dan lagrikiltir. Nou pou met ankor lenvestisman dan lapes. Be letan nou met sa dan Bidze 2021, i pran 1, 2 lannen avan ou konmans anmas sa reveni avek sa de sekter, reveni siplemanter. So, i pran letan, be ki nou fer in the interim? Zot bezwen konsider nou konman bann ka diferan. Sa bann det ki nou pe akimile, eski nou pe ekspekte nou taxpayer la, tax pou monte lo nou? Non, mwan mon krwar ki premye keksoz ki nou bezwen fer, se nou bezwen senplifye nou sistenm tax. Ozordi, i tro konplike. Setadir kot i annan tax on tax on tax, nou tire, nou le en tax, nou pa le tax on tax. Be selman, nou pa pou al tir sa an brit. Nou bezwen tir li ofir e anmezir. Me ofir anmezir nou ale, wi, lide se fer bese, armoniz tou dimoun lo menm baz. Ou'n mansyonnen ki target orizinal pour redwir det i 50%, me IMF li ti'n met 65% par 2025. Petet lekel sif ki zot war i realistik? I annan bann gran, gran eksper i dir ou 50% i sa sif ki ou merit achieve. I annan i dir ou, ou kapab al ziska 150%. Nou'n deza arive 157%. Nou konn son konsekans. Donk pour nou, nou konnen nou pa kapab les li grenpe pour ariv laba. Nou bezwen deal ek li pli boner. So nou bezwen koup depans osi. E kote nou pou koup depans? Nou pou koup depans kot nou santi i neseser. Ki kote egzakteman? Lalimyer, aircon, delo, mon pa dir ou pa bwar delo, be anmenn ou delo ou menm. Mon donn ou bann pti legzanp. E apre nou bezwen regard nou fason ki nou operate. Mwan, mon krwar i pa neseser ki nou tou nou desann dan biro tou lazournen, apre nou retourn se nou pour travay. Nou kapab fer li diferaman e sov en pe larzan. E nou'n ganny leksperyans letan nou ti dan lockdown. So, tou sala i bann keksoz ki nou bezwen diskite, idantifye, pran en desizyon. Me sa ki mon anvi dir, definitivman, nou le ki sekter piblik i vin bokou pli performan. Tou bann dimoun ki travay, zot travay korekteman, onetman, vitman, donn en larepons, wi ou non. E si nou war ki pa amelyore, nou bezwen pran lezot aksyon ki neseser pour nou, nou pou fer servis piblik vin bokou pli performan ki i ete ozordi. I annan bann progranm FA4JR, i annan progranm SETS ki zot pe depans bokou. Apre Desanm, ki pou arive avek sa bann progranm? Nou, nou pou kontinyen avek sa. Dan Bidze 2021, nou pou provide larzan pour ki sa i kontinyen. Akoz sitiasyon pa pou sanze di zour o lannmen, sa bann biznes ek sa bann dimoun pou bezwen ganny asiste ankor. Kandida Parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS, Msye Wavel Ramkalawan, li in vin avek plizyer plan travay ki enkli renegosyasyon bann det e met lanfaz lo rekouver bann larzan ki i pe dir in ganny malapropriye pour redres sa sitiasyon det. Premyerman, nou pou renegosye, rantre an negosyasyon, savedir avek nou bann lorganizasyon enternasyonal tel ki IMF, Club of Paris, nou a regard osi bann bilateral e bann miltilateral. Petet i annan serten nou ava ganny en write-off, petet serten nou ava ganny en rediksyon. Sa i premye. Dezyenmman, nou pou bezwen koz avek nou bann zanmi, bann pei zanmi. Parski bann pei zanmi, nou osi annan det avek zot. Me non selman ki nou annan det avek zot, me an menm tan osi nou kapab regarde kwa ki zot kapab fer pour zot ed nou atraver bann don. So, sa i dezyenm. Trwazyenm, nou bezwen mazinen ki pour dir nou annan en kantite larzan ki'n ganny malapropriye Sesel. Nou annan sa fame 50 milyon dolar. Nou, nou pou met lanfaz, nou ava donn sa bann diferan lorganizasyon, lenstitisyon ki pe fer sa travay, pour zot kapab al rod sa bann larzan. E apre sa, katriyenmman, pour nou koup en pe lo sa bann depans e tou, i pou bezwen en gouvernman ki regard atantivman bann proze bann capital projects parey nou pe dir. E atraver sa bann capital projects pour nou met priyorite, e atraver sa priyorite, koup lo gaspiyaz, koup lo koripsyon. Nou pou bezwen peye nou det an menm tan ki nou pe renegosye. Letan nou pe koz renegosye, se pour ou nobou redwir pour ki sa rezerv ki ou annan, oubyen sa ki ou pe ranmase, i pa lakantite ki ava sorti. Me sa i anmenn nou lo ki mannyer pour nou kapab ranpli sa pannyen ankor. Nou bezwen ogmant nou rezerv. E la nou annan trwa vole. Premye vole, se ki mannyer nou refer nou lendistri tourizm. I enportan pour nou kapab finalman anvoy en mesaz ki pou dir Sesel i safe tan ki konsern COVID. Letan nou'n kapab fer sa, la aprezan, touris i ava rantre en pe plis, e sa i ava fer ki larzan pe rantre dan kof. Dezyenmman, lapes i parey nou min lor, kot nou bezwen eksplwate. Me nou bezwen eksplwat sa lendistri, sa resours dan en fason soutenab. Apre sa, lagrikiltir. Lagrikiltir, li son rol, se pour li anpes sa dolar, sa ero ki tourizm in anmennen, ki lapes in anmennen, se i fer en fason pour gard li Sesel. E ki mannyer i gard li? Se pour nou al ver otosifizans. E byensir, nou bezwen osi regard bann lezot lendistri. Malerezman, la mon'n fek aprann ki pou dir Sesel, Linyon Eropeen in gard li lo lalis nwar. Me nou, definitivman, nou pou al negosye pour nou dir avek zot, be OK, dir nou egzakteman kote problenm i ete. Si in dir avek nou i annan ABC, nou pou sey fer en fason pour nou rezoud sa ABC, pour nou kapab sorti lo sa lalis nwar, parski nou, lo sa kote finansyel, i enportan pour nou kapab ganny maksimonm. IMF in dir ki ver 2025, det Sesel pou desann anba 65, la i 90, i pou desann anba 65. Eski sa i realistik? Mwan, mon krwar ki pou dir nou kapab fer li. Espesyalman si nou pe negosye lo en kote, si nou pe fer zefor pour nou reouver nou lekonomi e tou. Mon krwar, byen, mon pa war akoz nou pa kapab fer li. Ou'n koz lo tourizm, lagrikiltir, lapes, e lo kote taks li menm, ki mannyer pou ete? Nou dan LDS nou dir nou pou fer desann taks. Ozordi nou annan en problenm ranmas taks. Pa tou dimoun ki pe pey zot taks. E nou, nou dir, nou ava etabli bann sistenm kot tou dimoun i ava pey zot taks. Fodre ki i annan sistenm senp, e letan tou dimoun i pey zot taks, then posibilite pour fer taks desann i en realite. Eski bann progranm parey FA4JR, SETS, i pou kontinyen apre Desanm? Tousala i dan Bidze 2020. Apre COVID-19, ti annan en nouvo Bidze ki ti ganny prezante devan Lasanble. E tou sa bann depans FA4JR i dan Bidze aktyel ki ti ganny aprouve par sizyenm Lasanble. Alors, tou sa bann progranm otomatikman pou kontinyen ziska Desanm. E pour Bidze lannen prosenn, la aprezan i ava annan nouvo refleksyon. Kandida prezidansyel pour parti One Seychelles, Msye Alain St Ange, li in dir ki pour redres sitiasyon det Sesel, Sesel i bezwen relans son lekonomi, kot la in met lanfaz lo trwa pilye kle, sa i lendistri tourizm, lagrikiltir ek lapes. Sitiasyon Sesel i kler. Nou dan en peryod difisil akoz COVID. I montre nou pour dir nou lekonomi in kolaps. Kolaps akoz nou napa reveni ki antre an deviz e nou aste tou keksoz an deviz. I tre kler. Sa sitiasyon pa kapab reste pour lontan. Sesel i bezwen relans son lekonomi. Premyerman, nou pou bezwen refer viv lendistri touris imedyatman. I annan fason fer li. Wi, i annan bann pei emeter, bann pei kot nou touris i sorti, ki anba lockdown akoz COVID. Me Sesel, nou pa bezwen de milyon dimoun, nou pe rod 300 e kek mil dimoun. Nou bezwen get bann pli pti pei, kot nou ankor kapab annan en source market pour vin ed nou fer travay nou dimoun. Nou bezwen relans lendistri touris e avek li pran lapes, pran lagrikiltir e mars ansanm. I trwa pilye kle ki anploy dimoun e ki osi anmenn reveni pour pei. Deza, konman en pei, nou ti'n devret pran en desizyon ki nou pou annan enn sa bann bato ton ki flot nou paviyon, ki annan Seselwa abor, e ki anmenn son pwason kot nou, ki nou aste an roupi, e non pa aste sa an deviz etranzer. So, ki mannyer nou pou kapab redres lendistri lapes, annan nou prop bato, fer ki nou devlop sa kote lapes endistriyel par Seselwa pour Sesel. Dezyenmman, nou koz lo lagrikiltir ozordi. Sa ki Sesel i bezwen fer, se rode ki mannyer sa Seselwa pou rewar li avek nou bann zil, bann zil Sesel, depi Silhouette, e tou nou bann zil ki tonm anba IDC, pour les Seselwa al devlop li. Pa IDC devlop li, envit ou pour vin plante, pour vin fer en pti lafer. Ki nou tender out nou bann zil. Nou gard detrwa pour lanvironnman, akoz nou annan UNESCO World Heritage, sa, nou annan detrwa ki vreman marke. Apre nou annan bann proze soutenab lo sa bann zil pour asire ki nou gard en pe sa zwayo Sesel ki nou bann zil elwanye. Sa i a donn nou en pe sekirite alimanter e progresivman nou a kapab ganny bann keksoz ki a kapab parey mai, ki al dan manze zannimo, olye enport sa mai Sesel, progresivman nou a war en tranzisyon. Ki mannyer zot pou manage tax? Si ozordi i annan zis 22% dimoun ki dan biznes ki pey tax, i akoz nou tax regime i tro ser. 30% tax i tro ser. Dezyenmman, nou pey par ler 15% VAT, e Sesel i pa parey dan lezot lemonn, nou pey VAT lo VAT lo VAT lo VAT. Nou kontinyen fer li vin pli ser an alan. I en leksplwatasyon pep par regilasyon. Nou bezwen aret fer sa. Nou, One Seychelles, nou dir nou pran en tax regime ki pli senp e ki pli bon marse, pour nou grow sa bracket, sorti 22%, omwen, si i double pour vin 50%, pep Sesel pou santi zot, mon'n travay, mon'n pey sa ki mon annan, me mon pe pey en fee ki abordab pour mwan kapab peye san touy sa sosyete ki mon pe sey kree. Alor pour nou, tax pou vin pli bon marse, pli senp, e bann lezot tax ki nou azoute, annou fer li pli senp. Nou en pti pep nou, nou 100 000 nou. Sa pti groser ki nou ete, annou al dan en fason ki senp, ki fasil pour nou konpran, e ki tou nou pep i antre ladan ansanm. Si nou fer tou sa ki ou pe dir pe marse, Msye St Ange, nou det i touzour en kantite. Ki mannyer nou pou fer pour nou sey redwir li? OK. Nou pou napa bokou opsyon ler nanryen pa pe marse pour al pey det. E mon panse nou pou bezwen asiz avek nou bann partner. Premye partner se de pouvwar ki'n avek nou toultan. Enn se Franse, kot nou ti en departman, e lot se Angle, kot nou ti en koloni. Me asiz ek sa de, nou pou bezwen rod en fason pour dir ki Sesel pa pou kapab fini pey sa det. Sinon nou pou tonm nou anba en peryod letan kot nou pou anba bann sanksyon ekonomik, akoz nou drwa e nou pa pe peye. O nivo de ladet, IMF i dir ki ver 2025, det Sesel pou desann a 65%. Eski sa i realistik? Koman ou pe vwar ladet evolye? Me kler, i pa pou kapab. I pa pou kapab ler ou regard bann reveni Leta. Ozordi ki nou reveni ki nou ti annan konman baz sa pei, pe al par li menm, san repey det. Ki mannyer ou le prezan nou pou bes sa? Priyorite Sesel prezan vin lo pep Seselwa avan. Apre nou a get bann det ki nou annan, nou bezwen remet Seselwa alavan, ki mannyer nou pa pe defavoriz pep Seselwa. So, eski ou pou kontinyen avek sa bann progranm tel ki FA4JR e SETS, e ki pou arive apre Desanm? FA4JR se en stopgap measure ki gouvernman in anmennen. Se pep Seselwa ki'n met larzan atraver tax pour ed ozordi son pep reganny keksoz. Sa pa pou kapab dire, i enposib pour li dire. Nou pa pe ed dimoun ler nou tir zot dan en job pour anmenn zot dan en kote reskilling, swa donn zot en saler minimum par mwan, i pa pe ed sa dimoun long term. Fodre nou fer bann dimoun retourn dan lanplwa e ed bann konpanni pour kontinyen anploy sa bann dimoun. So, premye se sa. Dezyenmman, nou pou bezwen relans lekonomi. Nou pou bezwen repran nou dimoun, met zot dan lanplwa, pour zot kapab anmenn en saler soutenab. Nou bezwen pe koup kou lavi pour fer li kapab pey son bil elektrik, fer li pey son bil delo, fer li kapab kontinyen sirviv. Sa ti dernyen size dan nou bilten, annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. Bann dimoun ki lo progranm SETS in swiv en kour lo nivo sertifika dan servis finansyel enternasyonal sa semenn. Kominote syantifik enternasyonal i rekonnet travay ki Fondasyon Bann Zil Sesel in fer pour elimin kat lespes anvaisan lo sit patrimwann mondyal Aldabra. Bann rezidan lakour dimoun aze Plaisance in ganny sans teste zot lizye ozordi. Vote in konmanse Gine ozordi pour elekte en nouvo prezidan dan sa ki pe ganny vwar konman en tes pour prosesis demokratik dan rezyon Was Lafrik an antye. En delegasyon Lakour Kriminel Enternasyonal in ariv Soudan pour diskit prosekisyon ansyen prezidan Omar al-Bashir. E vwala, se la ki nou termin bileten pour aswar. Mersi pour swiv.